Cengo, zaroko, reşikê min rab ser xwe. Bas çûm taştê ji te re nema. Merhaba xalım. Merhaba usta çavim. Kerem kan. Kalktı benişt. Tamam bak. Ne bu karıda çava biraz. Baş xalım. Da baş. Xalım neyse. Tamam bak. Ben başladı yazsın biraz. Vallahi ro yıldız at. Reya bu hat. Beri nif saati hat uçum. Sağ ol xalım. Taşlardan bir hatım biraz. Beniş, beniş. Beniş, beniş. Beniş, beniş. Çava Ali. Sağ ol Cengo, tilbirki. Beniş. Cengo kar tiştî Beniş, beniş teri baş, trana spirike. Beniş, beniş. Beniş, beniş. Beniş. Werin beniş. Kabenişki, Zubek, Zubek, sağ ol, spas. Xalata beniş bikirin. Beni şimdi maya biraz. Beniş, beniş. Werin beniş. Beniş, beniş teri baş, trana spirike. Beniş, beniş. Anam beniş dikirin. Un. Un. Beni çıkol bede nefroşa lao. Nefroşa. Benişt, benişt. Benişt. E benişt misin? Derkeve. Derkeve. Wa hat, wa hat. Cengo, heta niha tu li ku derê bû? Min ji te negot va roja dereng nemîne. Tu li ku bû? Werinê wer. Heta niha tu li ku bû ka bêje? Ber nexeyde. Cîran hemû çin tevka mala Ehmed ma tu nikarî bar herî. Ji xwe derdê te hew tê kişandin. Sibê heya êvarê nav malê de. Mêrê xelkê naylin destê jina an ji ava germ têkeve ava sar. Ma ez ê çi bikim? Ma mêrê xelkê çi dikin? Xwedê kirên zar zarokên te jî tune. Ji birçiya bimrana wê. Ji destê we of bûm, of bûm. Xelîlo hat law. Xelîlo hat. Hat bavo hat hat. Merhaba xanım. Merhaba xanım. Cigara hey xanım. Ha. Yek li vê fikirî. Te xwendî ha. Sağ ol xanım. Çavana. Beniş, beniş. Beniş, beniş. Beniş, beniş. Beniş, beniş. Django kavar kavar kavar. Django. Çima li dikana radizî? Kî? Xelîlo. Qey malayî tune? Ez jî nizanim. Xezal! Cengo were ez li vir im. Çi dike? Tişkî nakim. Çima alî dike? Bê sebra nemiştim danê bişirim. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê serast dikim. Hêroj em cenetê bûn. Te hinar dixwarin. Xwedê te hidayet bike. Xwedê selamet ke cinaw girtiya. Xwedê ji te razî be. Nizanim çi ew girtî lê wê jiyana min girtî. Baş e ku me neaxivî. İnşallah baxir saya Xwedê serê şêx, Xwedê merteba şêxê me mezin bike, tezîmê cerd veke, mîna wî gelek hatine vêdê û rehet bûna bi selamet çûne mala xwe. Min hîç mutala. Em her roj li vir in. Ma qey tu ne însan î? Heger tu çixareyê bi xwe ji xwe re bikir, heger perê te tune wek însana wer ji min bixwest, ez bi te dim. Hey bê edeb! Qisûra me nenerin, ham cem şêx tên ti fêde lê nekin, ew dîn e. Ma bi ne bela bû ta li serê min. Ma tu ne eksê dike. Ka zimanê xwe derx ji ê min dirêjtir e. Ev çend sal in gotinê ji devê te derneket, ma tu aciz nabe. Ma ew qet tişt çawa di nava te de disekinin. Carkê derxîn. derxîn. Biqîr, xeberkê bid, biteq, te ez teqandim. Firat. Werim bixwaz. Xezal. Zanî ku perêm tune. Bavê min qelen naxwaz. Û Reşîd? Wê Reşîd bixwazê? Reşîd tişkî naxwaze. Lê wê qelem bixwaz. Ji bo ku te nedin nû wê bixwazê. Ez zanim. Di vê rewşê de ji xwe ez hew karim vade bimînim. Tenê rêkek me dimînê. Ew jî ku tu mir bê. Û Cengo? Cengo? Te Cengo ji bîr kir. Hewa hat. Hûn çi dikin li vir? Tişkî nakin. Bes meş çima xwe dikovîn em ji her. Dawarên em karê xwe bikin de Cengo tu jî wer alî me bik. Çi çavê xwe bax dike? Ma tu xatûn e. Te guhê me ber xwe bi tembûra xwe asokê. Xelîlo we niha ser wî dîwarî zilam derkevin û gava derketin wê şer çêbibe wê hevdû bikujin. Lê belê bi heneka netirse ha. Wê yekcaran berê deman çêbidin te wê teq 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 tê wê qey bera bera te didin. Lê belê ne bera me didin ha netirsin. Hadi dışarı hadi hadi hadi. Hadi lan. Oğlum duymuyor musunuz? Hadi. Ha? Niye dışarı çıkmıyor? Kimsin sen? Geberteyim mi lan seni? Geberteyim mi lan seni ha? Ay bırak ulan beni. Ne? Götürün lan bunu. Hadi sen de emir. Hadi. Abi götürmeyin o delidir. Kalkın. Acele edin. Dışarı. Dışarı. Özellikle son zamanlarda çoğalan kötü niyetli birçok kişi ve gruplar sizlere yalanlar dizerek bunun aksini söyleyebilecekler ve menfi propagandalara başvurabilecekler. Bir defa daha belirtiyorum ki silahlı kuvvetler aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azalmaya, azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlevlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalır. Zanibû ez tiştin bibin. Komutan, Ma fêda te çi jê heye? astsubay ve erler olarak Zara wek te çêtir e. Ji ber xwe bin mezin hatiye. He? Çekî mezin bû law. He? Git buradan lan. Dur git. Git buradan. Siktir lan buradan. Kaybol. Siktir lan buradan. Ver la ver. Ver rûne. Te çay vexwe? Na. De vexwe vexwe lo. Niha Îro yildiz değil. Na. Dondurma! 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 Dondurmacı. Daha da Resul. Na. Çima? Nexweş im. Xelîlo girtin. Bavê min jî birin. Carkeyekî digirtibûn bi ser betaniya wan mîstibû ew berdabûn. Bera bavê te jî li ser betaniya wan dibimîzî wê wî berin. Haydi gel. Bekle. Yürü. Gelin alın bunu götürün. Law te birayê xwe pirsî li ku ne çi pê hat? Miraq nakî? Ma ez li ku lê bipirsim? Di qula çavê xwe de bipirs. Çi bê xemî? Birayim, birayim. Rab rab Xelîlo hatiye. Neçûye cî xwe. Ka bine li ser çi pê hatiye. Dereve, dereve. Yabo, rab yabo rab. Rojhilat. Ma dîril mêj nake. Yabo. Rab Rojhilat rab. Gulê, Gulê yabo çû Gulê. Yabo. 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 Xelîlo, min nizanîbû. Kar ya bu. Saxbî kurê min. Ya te cevkem dîtinî? Li van dorana bû. Çingo Xezal! Xezal! أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم غفر الله لميتكم إلى شرف النبي وآله وأصحابه والمواطن مواطن حاضرين خصوص الروح للفاتحة مع الصلوات. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. خدي عبد تمام كيف خديرة ومبريا. خدي كيف تجينا خدي صبري صغار بدنا لنا حقيقة مع إنسان تمام كيف خديرة ومبريا. Komutanım gidebiliriz. Uzaklaş uzaklaş. Gebertin. Vurun şu şerefsizi. Gebertin şunu. Eşek. Vurun. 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 Vurun gebertin. Vur vur gebertin. Vurun lan. Vurun. Gebert. Pezevenk. Vurun. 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 Bırak bırak. Lan lan lan. Dağılın lan. Dağılın buradan. Ne var? Dağılın. Hadi. Dağılın buradan. Îro dîsa li Xelîlê xwestin. Xwedê ji wan re nehêle. Ji birê xwe re çareyek bibîne. Ji wî dikanê ji derxe. Ez dibêm ez ê bibim carbekir textor. Tu dibê çi? Belkî çarekê jê re bî. Tu zanî. Dur. Sağa dön. Gel gel. Cengo. Yarın evini beyaza boyuyoruz. Dibe heya kî sibê mala xwe spî bike. Perê me tine ka me çawa boya bû kurê me? Diyor paramız yok nasıl boyayacağız? Ne konuşuyorsun lan sen? Türkçe konuşacaksın. Bu ne oluyor? Bu yasak, yasak. Ben anlamam. Yarın bu ev beyaza boyanacak. Nava Mêrdînê arame heye kesî bê kîmlik navo heye? Wela kîmlika Xelîlo ne pê re ye. A min jî ne min re ye. Xwedê ji we razî nizan her derê arame heye. Divê em di riyê gundar herin naxwe. Biraz evcikî bisekin em derkevin ji derve. Alo em ji bo kîmlika di van riyê xeraber hatin. A niha me bînî bi kîmlik û bê kîmlik wê merdim berxwe. Biraz ev em bi xwe berdin. Ka bisa em ji nav gund derkevin cîkê me bisekin. Çi tê? Birayê min. Çi dikî? Çixarê xelkê ji devê wan derdixe, xelkê aciz dike. Ew qas tiştên ku vî miletê aciz dikin hinek neyse. Jê re çixarê bikire. Çixare ne baş e doktor be, gura nekişîne. Li kesî dixe? Na li kesî naxe. Ji çi aciz dike, ji çi diqeherê? Doktor nexweş çû. Halilo. te girtibû. Li te xistin. Li bavê bavê Yıldızê xistibû. Were em herin cihekî din. Tu çima li min pirê nameşe? Wir ji vir xweştir e. Yıldız. Çawa baş Sağ olun, baş rahat. Başım. Cengo. Çawa merhaba. Çavayı. Çawa. Çawa Cengo? Baş. Hazar, tu çawa nî? Başım tu çawa nî? Baş. Ev çawa nî bêriya wê kir? Sağ olun, koyun. Rahat rahat, ez kirim. Alın dışarı. Otur. Otur. Oğlun nerede senin? Bilmiyorsun tabii. Evini de boyamadın. Silah da yoktur. Tabii onu da bilmiyorsun. Ben şimdi bulurum silahı. Alın bunu içeri. Arayın bütün evi. Gel haydi gel. Gel. Kam pera? Slava bûk. Vay var. Derbas kure der. Dirkuma. Rahat. Tiştek hebû? Erê hebû xwe xelas kir. Aferin ji te re. Şêr şêr. Hadi em herin. Em herin. Cengo. Hay ji xwe hebe. Em ê dîsa wir. Hiç meraqa wî naxwe îşev Cengo li cem min bê. Baş e xatirê baş e. Xwîna ji oxir bê oxir bê ser çava oxira wa xêrê bê. Çavê xwe bigire ji te fişkî were. Buna min ji bîr nekirî reşiko. Tematiya me mir. Ez heşt salî bûm. Tu jî yek salî bû. Dema tu bi şev digirî em nizanîbû ez çi bikim. Bavê min tenê digot ew lawik ji bo çi digirî. Lê ez jî digiriyam. Em pevir digiriyan. Haya kesî ji giriyê me tune bû. Em dîsa fêrî hev bûn. Tu fêrî min bû. Ez fêrî te bûm. Te ji min re got yadî. Ez ne diya te min dîno. Ez xwişka te me. Xwişka te. Tu diya min î.